o fatu le neita e au, sua malu o tātou ri o Yesu Kiriso, ma lolo so fua manuia. Le neita e au mātunga o fie o le pua, o tae au pa ia, o tae au hoi e whaasino, a matanga o le whainga malanga pa ia o tātou ri, a ngai atu i Jerusalema. Tātou whamanatu ina i le neita e au o le aso sā o le Laupama. O le a tātou tāpu i atu i le pua. Nei mea uma, nei e tau nuu ai le upu a le perfeta ua whape mai. I o tau whai atu le tama whawhine a Siona, whaauta, o lo a fio mai a te oe lo tupu. This took place to fulfill what was spoken through the prophet. Say to the daughter of Zion, see, your king comes to you. Osana yalo tabita, Yemanuia le fiumai suafoleri. Osana ebea vito numa, and those that shouted. Osana to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Osana in the highest. Atou whaitau whaatasi. O ia Jerusalema, ona me vesia I lea o le ai uma ua whape ane. O ia le nei. O Yesu le nei perfecta mai Nazareta I Galileia. When Jesus entered Jerusalem, the whole city was stirred and asked, who is this? The crowds answered, this is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee. Kātou te tāu. Ioe le ali ie, o le aso ua whata waina, o le aso le awhio atu o lo mātua li o Yesu. Ka olona malanga lana malanga whatupu Jerusalema. E whailoa mai ai mātua ma le lalolami uma. O ia o le tupu ao, o le ali sili esi. E nā mātou whanau naunga le neita e au le atua. Mātou te whamanatu ai le nei aso sā whatawa ina. E ala le neita apua inga. E mātou te pulu nauna wina ai le awhio mai o lo wanganga. E e whapa iaina le neita po inga atoa mo mātou tangata. Ka tumu ina lo mātou ngau. I lo tumu ato toa. E mawhai ai o na mātou wofo ina atu le neisa uninga I le nganga ma le whamaoni lau. O mātou wala au e ala I lo suafa Yesu. Amen. Le tātou vi atu le tua I pese lima. Lima le pese tātou te vi ai I le tua.
ia. O tātou tusi whaitau i le nei tae ao, le a maua mai lea i le tala le leia Iesu Keriso, a wha mau mauina le evangelia mareko, ngona mta upo si fumaltasi, a mata le whaitau mai le whai mua, wha ngata mai le whai upo si fumaltasi. Mareko si fumaltasi, e mta upo, o le a tātou whaitau whelafulafu ai mai le whai mua, e wha ngata mai le whai upo si fumaltasi. Whaafonga maia, nisi o awhiaupa ia au tātou wali i. Wa whaalatala atu i lātou i Jerusalema, wo o i Petufake ma Petania, i le maunga o Olive, na au i nātu lea e ia o na soo e to lua. Whake atu fo i ate i la ua, o ia o rua e ai o ro i o rua. A o i le atu. Lua te maua a i mai a si o tia. E ai si tamata na tia i ai. Lua te tala i na pao mai. A whai fo i e whai ane se tasi ia te o lua. Se ale mea lua te whai ai lea mea. I o lua whai atu. E manao i ai lea li i. Ai to e wha fo i vave mai. No ai ea i la ua. O maua te tamai a sini o no tia so o papo i ala. O na lata tala ino lea. Whai ane lea ia te ila ua o isi o e nā tutu ai. Se ale mea rua te tala ai ta mai a sini. O na lata ea tu lea ia te lato e o no pora a mai o Yesu. O na lato tu ina mai lea ia te la ua. Ona lata i ta ina mai lea o ta mai a sini ia Yesu. Wa lafo foi o lato ofu i o na lunga. Na tia ai lea o ia. To tele o lato fora ina o lato ofu i ala. Au isi o lato tai o la au o polo i ala. Wa la langa foi e na mua, wa e na muli, ua whapea. O sana. Ia manuia le a fio mai i le suafa o le ri. Ia manuia le malo o mai o tātou o na lea pito ruma. A tau whaitau whaatasi ma le whai o posifu maltasi. O Yesu i Jerusalema. O na iwana lea i le malu. Wana sisia solo i le uma. O i afi. Ona liwa tu lea o ia i Petania. Whaatasi ma le tōtino ma fulu ma le tōlua. Ia whaamanuia mai le atua ia ngā whiompa ia. Sa tātou whaitau ma whaalongolongo i ai. Ia iate ia pēr le vi inga nei maso uma e o i le whaavau. Amen. O le pese fitu se fulu ma le fitu. Tātou te vi ai i le atua. Fitu se fulu ma le fitu le pese. Oh
le tātou whamaulalo I lunga o le atua e ale I tātou te talo, tātou wefo ma te talo I le atua. Whio maia le atua pa I ai. Wa oe lava o le tupu o tupu, o le alii o alii. Sili ese la o fio, o la o fio o le pule au au, le au au me uma. O mātou iai le nei tae au mātou ngō fie, tae au tu toa, tae au toa file mū, o se tae au pa ia whaasino I la o fio le atu. Se tae au o le au keresiano e whaamanatu na ai, ma whaatawa I na ai, le malanga whaatupo a lau fio I Jerusalem. Wa ta ua o le aso sao le Laupama. O se aso sa e whaamanatu mai ai I mātou, le alofa tu noa o ele atua e ala I lo walo pele o Yesu Kiriso. Mātou o atu I o luma ma le nganga whaafika I tele le atua I le neita e au. Wawa watu le nava yaso. E ngaso lo ai o lau whanau lau atnuu ma lau e kalesia. I so se ala I lungo le ea, lungo le lau ele ele. O fuafuanga, o lava singa ai kalesia whapea ainga. Ka mātou wheo ai lava le atua. Au noa ma se manatu, ma se iloa mātou te tau nuu manuia mai le neita e au fōu. Ka tai le atua I lo alofa tu noa. Sa e tausia kai tai lau whanau ma lau e kalesia. I mātou uma I o au alofa. Ui puia ma la veai o mātou ola. I umanuia fo I ngā luenga ma fuafuanga o le nawa yaso whapea o onga le whanau. Le ai lava se tala whano noa I tonu o le nei e kalesia. O le osana ma le alanga fia fia. E mauti noa ai o mātou tangata. O loo au wai pea lau a fio I lo mātou wola. Aftai lau tau singa, te māma tina mātou tua o le nei e kalesia. Ui lava I o mātou tino ne ato toa o le marosi. Pea ngai ma mai tu mau o le tino. Ai whaafta I tele ta maa. O e lango ina ma e sau nia pea le malosi whaafowina. Ai o mātou ta maa ma tina mātou tua. Ia ole au te lenga foi o le nei e kalesia e o lava I whanau. O mau o lunga pea lau tau singa alofa. I le soifua mo le ola o outangata. Whaftai le atua I le tele ma le ano noa I o louta mau a inga. Lou sosia o e whamanuia ai. O mātou tangata. So se ngā luenga. O ngātou ngā lulue ai e su e manuia ai mai lau a fio. Wa le tausinga o mātou a inga ma lona aki na inga. E whapea fōi le whesoswania I lau whe au ma lau ngā ruenga. Whaftai ta mā.
Mea lelei uma o e saunia pea mo le nei e kalesia mo mātou ai. Wha pea lo wātu nuu mau tangata. E an maisi o mātou ainga o mātou vala ai i nofoanga. Taua lunga la mātou whaafitai. Ia o le whaoletanga. Whaoletanga e ala i lo walo pele o Yesu Keriso na i e saunia. Lea ua mātou whaamanatuina i le nei aso sā. A mataina o lana whainga malanga. O le malanga pa ia. Mo le tongi ola o mātou tangata ma le lalolangi o tangata angasanga. Tu mau I lawa fio le viinga, le whamanu ma le whanetanga. Nei mas uma e lea una. Tele lava o mātou se o mātou leanga. Wao I mātou lava o tangata le ato toa. Tangata o le fotu leanga masei. Ale tonu I mātou, ia mātou tautalanga, o so mātou wa miu. O mātou whātua tua nai o lau fio, mau folfolanga. Ia e tai lava I mātou I whainga. So I fuanga o le lalolangi maana fia fianga. E foi teimi wa mātou au te tae whaitau au a whiong pa ia o lau tus pa ia na e o ina ma whaasino mai a I mātou wala. O a o onga e mātou te whaitau ma o ina ailo mātou wola. Au wale whaalatanga na e saunia mo I mātou. Ia mātou maua le ona ma whaateleina le manuia mai lau fi. Ia ua whainga tā lava o whaalonga tā pēr lau whanau o mātou tangata. Au tele foi o teimi. Ua au te tā lau whanau e wha. Te tālo I lau a fio. Sa ili atu I lau a fio I so mātou manuia au whea so whina ngalo mo I mātou. Wa mātou o atu whaatasi le neita e ao leli ie. A lofa maia le I fonga lau e kalesia mau tangata. A ma ngalo mai I mātou o tangata angasala. Lea le maliu ma le toa soifua manu ma lo Yesu. Ma ngalo ai I mātou umalama. Kai ta ina pēr lo nganga I mātou ma whātonu tonu pēr o mātou wala le ali. O le ola. Ia mātou tau ma whai pēr. Sa wawali e tusa ma lo whina ngana. Mea foi a o onga tā ua ma le nei aso e whamanatu ai a I mātou. E au pēr o na mātou tau lai pēr le vaai I lau fio. Ao mai I mātou ma whaatonu tonu mai le li. Au mātou te talo le atua mo au whaamanianga. E lunga o lau e kālesia. Lunga o lo atu nuhu mo mātou ainga. Whaamanuia mai le li. O fuafuanga whaale ainga. O ngā ruenga o ngā lulue ai lau whanau whaamanuia o e le atua. Maua lo lato malosi, o lato manatu ma le poto mai lau fio. Wā ngā ruenga lo lato whenga iai ma ngā lulue ai. A manuia le atina ina o ainga, maua me le lei mai lau fio. Ia e li ia I pēr lo suafa ia. Ia au whamnianga o e whamanuia ai o mātou tangata. Alo whangia, lau ngā luenga nei le li ie. Lau au whai ngā luenga o ta māma tina mātutua. O mātou tau ma whai pēr. Ia e
tupu teleina lau au ma lau ngā luenga o lau tāra lelei. E sosoani mai le vai o le tangata. Tumu mai lau fio I mātou uma, lau tumu a toa ma lau tamau a inga le tino, pēa le malosi fa le ngana. Mātou te wha malolosi ai pēa mo lau au ma lau ngā luenga. Alofa ngia ta māma tina mātutua o le neia ka le sia. Maua lava I mātou I tu mau o le tino. Le ato toa le malosi tele o taimi. Le mātou te whalango lava I lau fio le atua o le ona le malosi o malava. Ia o lo mana e whamalo lo ai o mātou tangata mai mawhtianga o le tino. Alofa mia e lau fio le tu. Fia wha ngā peo le soifua ma le ola e au nai I lau fio. Tonu a inga e maise e lau au ma lau ngā ruenga. Alofa mia fo I tāla vai whea ngai mta maa mutina. Le aso ma le aso whatulanga ina. Ia iai pea lo mana wha maro lo. So swani ma wha manuia. E ngata I tonu o le nei e ka le sia e wha pea fo. Tonu o whare mai ma tonu o ainga. O lo whata o toria ai lau whanau mawhitia. Whamuia I waila au ma fuala au whaonga inga lo whangia ma whamuia. Tonu whitinga e wala atu I ao li ma tamaitai fo mai. Ai e maua le malosi fou e o tangata e tu lai mai I ia ma whaafutaia lo CCCAS le atu. Au whangia fo I ainga. Maua I whanoanoanga. Ono mawhutanga pele tono ainga o motosia I le oti. I whaamawhana whana ma whaamaisia le nganga o lau fio le atu. Lo whangia fo I fuafuanga ma lawa singa. E ngato le nei e ka le sia o lau pūlena. O lau matanga aluenga ma le ka le sia o au le nei tausanga. Mātou te talo le atua e au alitia o au rofa me uma. E ngā soloai o tangata whātua. Kai ka inga pēa e au fi. E soifua ma le ola ma ia whātaunu ina me uma I le manuia. Tele ina pēa le vi ina o lau fio le atua. Sosoani mai o mātou tangata ma le au whātua I le lalulangi a toa I neiva yasu. E mātou whaamanat le tāua. E whai ngā malanga ma le angai atu o lau fio. I le sa taulo ma loto e tū manu malo. Kei ta ina pēa I mātou uma e loa nganga le atua. Mātou te tālo. E alofa ngia si o mātou wātu nu pele o Samoa. E le ngalo I o mātou loto mo mātou o nganga. Ona lau whanua, lanu lau awa ma le sami ti o ata. O lau whanua na mātou whana nau ai. O le mātou te talo, se alofa ngia na whainga mālo. Pamanuia I o mātou a inga. Pamanuia I lau ele ma le ngāte I whale. Whata mau a inga ina e lau fi. Musu o na taitai. Nātu taitai ma le manuia. Le alofa ma le wha maoni. O wā manuia tele mai lau fio mo au tangata malo wātunu. Wha manuia I au auna o wala uina I so se kale sia ke usiano. Taitaina le ola whale nganga o au tangata. Maua pēa le maua tele. Maua le malosi. Sili lava le malosi I la le nganga. Ia taitaina I pēa le ola whale nganga. Wha manuia I e kale sia. Ia wha malo losi o wā lau whina malo pa ia le atu. Tālo foi mo lau whanau mawhatia ma tinga ina. Weolo o mate la ina o fia ai ma fia feinu.
I so se vai panoa le lalo langi, le aini mea no nofo ai o no lo longa, o mafui e matani tele, i tau maru lu le atua mātou te talo lau. Ia lofangia ma apa atu o wa ao la vea, whamanuia ia i lato. Sila o fafonga le atua ma wea sila fia, nei lalo langi ma whainga ma lo, le whasau sili o le tangata ma le fia pule, o atangia i pea le ola whasau wā, le soifua ma le ola o tangata alofangia le atua. E iai pea lau pule ma lau sili sili esi, la vea e le soifua ma le ola o lau whanau. Le alu o lau tala le lei le nei as o le atua, ia whatau ina, lau whina ngalo pa ia i o mātou tangata. La unga lau o fio, tala le mātou whaalongo ni o mātou whaalongo ma le manino au e wheta lai mai. Whai ai se whi au tā ua mo i mātou e le ngato le nei aso. O aso lo mātou o. E nāna mātou te talo le ia mo le mātou o le. O mātou o fwoi nātu le nganga whātou tua. E whai ai pēa lo lava whina ngalo. Ai aua lava. O mātou whātau anau. Lo lava swafa Iesu le li ma le whaola. O mātou te talo atu ai nei. Amen. Le atato ia tu le tua le pese se la uivas full. Se la uivas full le pese. Thank you.
O le foa i sili a lau fio le atua e awa I lo alo pelo o Yesu Kirisu. E le fatusa lia, ma le nei foa, ua mātou wofo I nata. Ai tau lava o se mea I longa ai, ua mātou fia whai tau langa, ma ofo I nata ua whaaniana. Mo lau fe au malau ngā wena. O le talo se e whapa ia maia le nei foai whatasi ai mo mātou tangata. E ala ia Yesu le mātou talo. Amen. O le tātou launga I le suaf mamalu o le atua le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Amen. O le matua filfilia o le neita e au. Maua mai lea I le tusi o le tala le lea Yesu Keriso, wha maumauina le vangelia mareko, tau po si fu maltasi. Lea sa tātou whai tau ma whalongo ai. Au lona fwai upo si fu maltasi, o te toe whai tawina. Wo o Yesu Jerusalema, ana maliwane lea I le maru. Wana sila solo I mea uma. Wo o I le afiafi, ana maliwane lea o ia I petania. Patasi ma le toa tino ma fulu ma le toa lua. O le autua le nei aso sae tu sae ma le tusi faita waso, ale kalesia o ao. Te Yesu I wha moe moenga a tangata a lautele. Te Yesu I wha moe moenga a tangata a lautele. Jesus defies public expectations. Le tala I malanga wha tupu a Yesu Jerusalema. A le tala o maua I evangelia uma e wha. Ma ile tala mareko a whai ulam tau po se fu. Whai lo maile tu ua Yesu o Jericho ai a ngai atu Jerusalema. O Jericho I le tu se sae o Jerusalema. Petania I le tu se sae o le maunga olive. Tu se ma le lua maila mai Jerusalema. A mata na tau po se fu maritasi o lo I fafo Yesu ma ona so o le ai. O I le maunga olive. A o le malanga atu Yesu le ai. Na ia pola ina leo ona so e to lua e o I le ai. E au mai le asine e te ai. Manino lava whatununga Yesu. E ato nuna tu vesili ona so. E whape feo na I loa Yesu. Le asini o lo I le ai. Ai ui lea sa la ua ususita I lava. Ua maua le asini mau mai. Au tātou mana tu natu le nei pola inga Yesu ma le awala na tupu ai
me uma e pe ona ia whetalai. Whaamanatu mai ai tātou o ia o le pule silisili ese, mai sila fia ia me uma. Se tasile nei o tala o le malanga whaatupo Iesu Jerusalema. Ua whaalia ai le pule ma le silisili ese o le pua. Mai ati tau o na vea fo'i o se whaamanatu ia tātou. Ia talitonu ma whaalangolango ia te ia. O ia o le li o mea uma lava. O ia sila fia mea uma. Ai mawhai o na tātou whaatua tua ina o nala. Ma ana polo inga e tonu ma le lei. Whailua mai e Iesu o ia lava o le li. O le mataisili. O le Mesia, o le pule au au. Mo mareko. O le tau o Iesu, o le Keriso. E whaasino i le tupu. O le ua wha uina e le ngana e pe, e ngana e leni. E le ti o i le taimina tau nuu ai Iesu i Jerusalema, mo le Paseka, a o lana urua i asi e singa i le tusi a mareko. Mo tua suia manatu o tangata lautele. Wē na tutu mai e whaafeilua i Iesu. Ua whafola o lātou ofu le ala. O lātou tā, la o la au ma fola i le ala. Ala langa o sana. Ia manuia le fio mai le suafo le. Ia manuia le malo o mai o lo tātou tamā o tā vita. O sana i mea au pito i nuna. O le upu o sana, o le whaaliliunga o le upu e peru o lona winga la vea i mātou. Peita, o se upu e whaamanatu ai, o le whaafitai ma le viinga, e le tupu o a fio mai. O le whaonga ina e Iesu o le tamai asini. A fio mai Iesu e leo se tupu e tau, lunga o se solfanua po se kariota. Ai o se tupu anu malu, na file mu. Tāti e ti e lunga o le tamai asini. E iona valo ia le tusi o sakaru. Sakaru ia mta upo iwa o lona fai upo iwa. E matua fia oe le tama fafine a Sion. Ia langa fia o le tama fafine a Jerusalem. Auta o le aruatu lo tupu i ato. O ia o le amiotonu ma le whaahola e ang malu o ia o lo tie le asini. O le tamai asini fo. Lea le winga o le alalanga. Wā o lato i loa. O loo whātaunu ina e Iesu le valo anga al perfect. Whailua mai e mareko le afio atu o Iesu i Jerusalema. Unu atu lea le malu malu. E vava ai solo. No atu ai lea i petania mon soko. O lea si e singa le si e singa alo ia. O le tupu o Israel. O lea si e singa I loto o le nu. Tour of the heart of the nation. Na mali watu o ia I le malu lea o lo tai ai loto o le atunu. O lo whaali I tāpua inga na si tia I le atua. Ai pangale. Sa ia wa ai mea uma. Sa ia wa ai le palpala. Ele elea ma le whaalu maina. E pelo ma le whaamaua lunga. Ia wa ai a lo whaia sa uninga whaale lotu e au noa ma se uinga. Mark's purpose is to show
that the Lord presented himself as the Messiah to Israel. These fulfill the messianic prophecies. O le whamoe lea o le tusi o mareko. O le whailoa atu lea le tuina mai e le li o ia lapa. O le Mesia ia Israel. Whataumuina ai waloanga e whatatau i le Mesia. O le malanga atu o Yesu mo Jerusalema. O le malanga o le manu malo na whaia le asifulu. Le masina e ta ua. O le masina nisani. Masina lon se fulu. So whaatusa ina malo tātou taimi. O mati ma pelila. Masina lea na fio tua Yesu. I Jerusalema. Whātou nuu le polo inga. Polo inga alonta maa le langi. Se ia mata hana pupua ngā. Ali mai le lalo langi a toa. Le atua e pule a wao. Le lava na usta ia masavalia. E lo tātua li o Yesu. E ai lava sesi na la vea. E malanga lava le li. La sasale nei o la Laupama. La sasale fa manatu ai. Le fio atu mo le manu malo Yesu Jerusalem. A mata ai le vai asu pa ia. O aso muli mulu e le ngā ruenga Yesu i le larulangi. E ia o ilon maliu mo lona toi tu manu malo. Mana tunatu. Ma fau fau loto ai le au ke usianu. Ia o le whalinga o le lofa tu noa o le atua. I le lalo langi ang sa. Le vai aso e tātou te talo ma whaafitai ai. Ia lofa tele o le li. E ui lava ina tātou whamana. Ai ua ia manu mā loa ia. I le maliu ma le tunga mā. Ale a ea sa tātou tani. A inga o le atua. Le le tāia. La ea sa tātou tani atu. O le nganga lea o le li i mo i tātou. Nei vai asu pa ia. E o tātou sāwalia le ala. Sāwalia le ala whaatasi ma lo tātou atu. I o tātou whamanatu lo nā lofa tele. O tātou maua ai le ola. Ma maua atili e lava. Amen. La tātou vivi atu i le apua i le pese rua se lau rua se fuma le lima. Rua se lau rua se fuma le lima le pese.